Ҫӗнтерӳ ялавӗпе орденӗ Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин чи пӗлтерӗшлӗ паллисем. Раҫҫей Чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин Чӑваш Енри управленийӗн пушар хӑрушсӑрлӑхӗн ӗҫченӗсем Ҫӗнтерӳ кунӗ тӗлне акци ирттерчӗҫ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӗҫленнӗренпе 70 ҫул ҫитнӗ ятпа Шупашкар хулин пушар хӑрушсӑрлӑхӗн тӑваттӑмӗш чаҫӗнче вӑрҫӑпа тыл ветеранӗсем, пушар хӑрушсӑрлӑхӗн ӗҫченӗсем пухӑнчӗҫ. Вӗсем вӑрҫӑра пуҫ хунисене хисеп туса асӑнчӗҫ. Пухӑннисем умӗнче Раҫҫейӗн Чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин Чӑваш Енри тӗп управленийӗн пуҫлӑхӗн ҫумӗ Герман Михайлов тухса калаҫрӗ. Чӑваш Республикин МЧС управленийӗн ветерансен канашӗн председателӗ Георгий Фадеев каланӑ тӑрӑх, ҫамрӑк ӑрупа калаҫни, вӗсене ҫак вӑрҫӑ епле пыни пирки, ҫӗнтерӳ мӗнле йывӑрлӑхпа пулнине пӗлтересси чи пысӑк тӗллев. Ҫакӑ чӑн та питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ япала. Пысӑк ҫӗнтерӳ вӑл нумай халӑха, нумай халӑхӑн пурнӑҫне салтаксене татнӑ, нумай халӑх уншӑн тӑрӑшнӑ. Ҫак ҫӗнтерӳ кунӗ кашни кун туптанӑ. Ҫавӑнпа та ҫакна ҫамрӑксен умӗнче тӗл пулса, кӑтартса кун пек мероприятисем эпир кунта кӑна анчах мар, паян ытти чаҫсенче те пулатпӑр Шупашкар хулинче, Ҫӗнӗ Шупашкарта та тата ытти пожарный чаҫсенче республикӑра пур ҫӗрте те пулса ҫакӑн пек тӗлпулусем ирттересшӗн. Тӗлпулура вӑрҫӑ ветеранӗ Аркадий Петров тухса калаҫрӗ. Вӑл 1942 ҫулта вӑрҫӑна кайнӑ. Пӗр кунта тӑватӑ хут аманнӑ пулин те Ҫӗнтерӳ кунӗчченех фронтра ҫапӑҫнӑ. Унӑн паттӑрлӑхӗ ҫамрӑксемшӗн ырӑ тӗслӗх. Ҫакӑн пек тӗлпулусем малалла та пулаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Александр Петров.